jadi pusing dong. Ini Mbak Ara dan tahu hari ini ya. Mata power HP bu kefungsikan gue. Ngapa-ngapa hari mantap terus bu. Jauh hari mantap terus bu. Ini bonan oke. Nah, ketika oke kamu nah dengan cara untuk jangan ya. Apa cari waktu messenger? Hai Ari. HP shortcut deh kan. Tapi HP sih udah. Cang deh dulu. Hai. Baru tuh chat nih. Kumbian udah mau nih mah kom cawan oke. Betul. Nam kering wona. Hai aring yang gini. Aku dibalas sih ke. Oh. Iya, sae. Nam kering wona ke. Ai, orang balas na guys. Ya saeng guys nah. Nih ada ke mana tutup bian doke. Daud tak beng komi Ari. Enak balas soalnya nah. Ai, ada balasan kan. Daud tak beng komi Ari. Daud kuru janga sae. Ai, orang balas na guys. Dokur jangan sae. Nak buka toko Andora dan hawan sakit dengan cara si Lasinta adalah umat sakit. Hawu nomor HP nah. Beija nomor HP mu ani Ari. Ai, oro tiolong kai. Ringoy na. Irai, na oro, jangan nomor HP kira. Nanti aku fotografi. Alai, lanang dah kepala. Tahu. Nampi aku nomor HP Sinta. Nanti aku rukun. Nyenang gue menyeting aja. Ayo, mau bentar nomornya kan? Semangina. Simpan nomornya ke 082 144 274 325 ya. Sinta simpan ya. Lu aja kombi abang mah telepon dalam kombinya Ari. Alai, nane telepon kondo. Oke aja. Ainam panas sae wara amaku arake. Oh iya ora Ari, tak ketemuan semporo wali. Obalan nage ede ore cek ketemuan anu ke lah kok kate aku main butuh aku balas aku iya ora sae. Oke, nama kami rapi wah, kami parfum bro. Dek sudah lagi baru. Nah, de kombin nengar. De biru rewat talu kenan bro he. Ay, mana malat bega? Ana, malat bega. Huru harade. Para mansa bro. Itu gue tanya na Sinta do deh. Lain undom gagal bro. Itu Nah, tahu juga ngomong ada bro. model balas nak messenger ini. Cara urusan nanti caur. Singa mak. Sepeda kita. Ini bagus sepeda tas.
Berepondo we. Kita ham apa amenian rumah mitra. Cara urusan cinta we. Yang nampurah nakane jaket. Nanti tampur. Monter ka kandok. Cara urusan. Bom laut. Ira, lo umar mah doh gare. Nasur ganteng doh. Tamat saya tuh dah. Tamem ari. Ide, ara walit chat nanti. Ara uma sae. Aku sih kecil nak kan HP lo umar kak. Boleh nih balas chat nah aku. Kau bisa mah balas chat nah kan orde. Coba aku telepon eh. Ini kabar. Berapa tanda? Alay, lo telepon aja. Setan ama. Apa? Siapa tahu bilang keringan hasil orde? Setan ah? Ngomong keringan hasil orde? Coba, itu nak kon coba nun setan. Mana aku? Wait till you see the. Oh, no, no. Mantap